11. Ni presentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sinagabos mga tugang ininang kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sa inyong magiging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, pagpaluwas din numero para sa mga mapabakuna nagpapadago sa ngunyan. Kotse naglayog harong binagsakan mga residentes irido sa Pamplona, Camarines Sur. Sa lado nasyonal, go signal na sana ang pinagahalat para mabakunahan na ang mga minor de edad. 13th month pay dapat itao kan mga employer sa saindang mga empleyados. Bareta sa ibang nasyon, lockdown sa Sydney, Australia, binawi na. Sa lado ni sports, PBA Finals mawot kan Magnolia kontra Bolt sa Tianabanggi. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog pero maingat magparahay. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Padagos ngunyan ang pagpaluwas ding numero asin QR code sa mga residentes kan Legazpi City na gusto naman magpabakuna kontra sa COVID-19. Ngunyan daw 1,200 na slots ang itatao sa Legazpi City Convention Center pati na sa screening sa may QR code o COVAX number sa A3, A4 asin A5 mantang sa aga. Sa Bagumbayan Central School igwa naman in 1,200 na slots para sa mga interesadong residentes na magkaigwan ng proteksyon kontra sa nakakaulakit asin nakagagadan na virus dadarakan COVID-19. Hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sibot naman sa ngunyanan Piuduran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dahil ang nagdagsa na naman sa saindang pantalan ang kadakol na mga pasaheros halis sa Metro Manila na mauli sa Masbate para sa obserbasyon kan Todos Los Santos asin aldawnin mga kalag. Sinabi ni Noel Ordoña, pamayo kan MD Araremo na kinakaipuan man girarinindang higpitan ang mga pasaheros lalo na sa implementasyon kan minimum health protocols nanganing malikayanan ulakit kan COVID-19 lalo ng paggamit ng face mask, face shield asin social distancing. Hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Sarong kotse ang nagharurot sa god na naglayog bago buminagsak sa atop din sarong harong sa Pamplona, Camarines Sur. Irido ang mga residentes kan nasabing harong na binagsakan kan kotse pati naman ang driver kini. Sa investigasyon ang kotse nagrampa sa tambak nin daga sa gilid kan tulay. Sa god na ini maglayog asin naghugpa sa bubungan nin harong na nasa ibaba kan tulay. Ang driver pinagkasabing nakainom asin sa sangatan nin magkakanigong kaso dahil sa siring na insidente.
Hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Matapos magpositibo sa COVID-19 kanong minaging aldaw, si Alkalde Gemma Anong Hoko kan ginubatan albayang nasa St. Luke's Hospital ngunyan para sa magkakanigong asistensya medikal. Sigun kay Ong Hoko, siya ang pinakainot-inotong Pinoy asin alkalde sa Pilipinas na nakaresibi asin nabakunahan kan ron na priv sarong klase nin bulong kontra sa COVID-19 na ginamit man ni US President Donald Trump kan siya ang magpositibo sa nasabing helang. Ipinaliwanag kan alkalde na wara siya ning namamatean na side effects pagkatapos mabakunahan kan nasabing bulong kung kaya wara man ini dapat ikadit ang publiko. Katakot kay nina nga po si Ong Hoko sa mga ginubatenyos na aprobitsaran ng pagkakataon na mabakunahan tanganing magkaigwan ng proteksyon kontra sa COVID-19. Si Mayor Ong Hoko nagresibi nin 2 dose nin Sinovac vaccine asin ngunyan siya asymptomatic asin padagos nang nagpaparahay. Hatod sa Indukan, Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa giraray na pinapagirumdom ni Alkalde Kaloy Baldo kan Kamali Galbay ang mga eksistidong ordinansa asin direktiba na dapat sunodon kan mga kamaligenyos asin kan publiko sa tahaw kan paglaban sa pandemyang COVID-19. Sigun kay Baldo, existido pa man giraray ang liquor ban, curfew hours po na alas 9 nin Banggi, sagkod alas 4 nin maaga, alagad sa barangay Kotmon ang curfew po na alas 7 nin Banggi hanggang alas 5 nin aga. Ang merkado publiko kan Banwaan ang masarado alas 6 nin Banggi, kaning makontrol ang hiro kan publiko. Ang mga residentes kan Kamalig na may planong magbiyahe paluluwas sa probinsya, alagad sa laog kan rehiyon ang kaipuan magkuha nin travel pass na epektibo sa laog nin 24 oras, asin ang pasisiring sa luwas kan rehiyon ang kaipuan na magpresentar in reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test o sa saliva test, antigen test pagbalik sa saindang munisipyo. Mentras na kaipuan manindang ipairarom sa mandatory disinfection, profiling asin assessment sa Kamalig Training Center sa Barangay Salugan, Kamalig Albay. Sa ngunyan, nasa 411 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa munisipyo. 343 ang nakarecover, 23 ang nagadan, asin 45 ang aktibong kaso. hatod sa Indukan, Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bilang pagpartisipar sa posibleng pagruso kan publiko sa mga sementeryo sa Banwaan kan Daraga, nagpaluwas ng Executive Order No. 37 si Alkalde Vic Perete nagtataong direktiba na isasarado ang gabos sa mga pampubliko, pribado, asin mga memorial park sa Oktubre 30 sa Nobyembre 3, 2021. Ipiniliwanag ni Perete na dahil sa padagos sa paglangkaw kan kaso kan COVID-19 sa munisipyo, kung kasuhapon Oktubre 12 sa Oktubre 30 pwede nang magbisita sa mga sementeryo alagad. 30% ang capacity asin 4 na persona kada grupo sana ang pinagtutugutan. Ang mga sementeryo sa Daraga bukas alas 6 nin aga sa alas 7 nin Banggi. Kasabay kay niyan pagpapautob nin liquor ban po Oktubre 12 sa Nobyembre 10, 2021. Sigun kay Perete, pinag-aktibar naman ng Philippine National Police Public Safety Office, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, asin ang gabos na barangay officials kan mga nakakasakop sa mga sementeryo. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura.
expense. RTW, dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masasustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Dok Alternatibo para sa natural na lunas. Meron pa akong madalas gamitin itong magnesium ascorbate. Ito ay tumutulong upang bumaba ang blood pressure ng tao, kagaya kong may hypertension. Kahit na hindi na ako nakakaramdam ng pagkahilo, ginagamit ko pa rin ang magnesium ascorbate. Kasi kung ang magnesium ascorbate nagpapababa ng BP, ang toro or sex solution ay nagpapasigla sa reproductive system ng mga kalalakihan. Ako po ay si Rolando Borja Bangkaso ng La Medalla Bao Camarines Sur. Ang Doc Alternatibo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang
dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. DZGB Bareta alas 12. Madagos kita sa mga bareta ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Pigalat na sanakan pribadong sektor ang go signal kan gobyerno para mapo na naman ninda ang pagbakuna sa mga menor de edad na aki kan sa indang mga empleyado. Payag ini ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion, nagkapirangal daw bago ang opisyal na pagpuon kan pagbakuna sa mga kaakian na nasa edad 12 sa 17 anyos sa primerong 8 ospital sa Metro Manila. Sinabi kay ini na mayoriya sa mga empleyado kan pribadong sektor asin pamilya kan mga ini tapos nang mabakunahan. Ang Moderna asin Pfizer vaccine na binakal kan pribadong sektor handa na asin mantinido sana sa mga storage facilities. Pinagalat na sa nanindang matapos ang pilot run kan vaccination kan gobyerno para sa mga kaakian ay guwang comorbidities. Taning tugutan naman sinda kan gobyerno na makapagpuon sa pagbakuna sa mga kaakian. Sinugo kan Korte Suprema ang liderato siring man liderato kan Senado asin ang Senate Blue Ribbon Committee na magkomento sa petisyon na isinumitir kan Pharmaceutical Corporation Executive Lincoln Ong katakod kan pagpaparesto asin pagkulong sa iya. Respondent sa petisyon sina Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senador Richard Gordon, Senate President Vicente Soto III asin Senate Sergeant at Arms Chief Renz Luna. Sigun kay Supreme Court spokesman Attorney Brian Keith Hosaka, base kay Chief Justice Alexander Hesmundo, inobligar ang mga respondents na magkomento sa main petition asin hirit na TRO ni Ong. Enot ng kinwestiyon ni Ong sa Korte Suprema ang pagpataw kan Senado sa iya ning contempt na nagresulta sa pag-aresto asin pagkulong sa iya. Inagad man ni Ong na pogulon asin ibasura ang nasabing direktiba kan Senado. Inawanin doon kan lado ni Ong na suway sa konstitusyon asin nakagibo ning grave abuse of discretion ang Senado kan i-contempt siya. Tinawanin doon kan Department of Labor and Employment o DOLE na obligado ang mga employer na magtaon ng 13th month pay sa indang mga empleyado. Hindi matapos sabihon kan Employers Confederation of the Philippines o ECOP na maabot sa 3 milyon na obrero gikan sa micro businesses ang posibleng dai makaresibi ng 13th month pay ngunya na taon. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na nasasabutan niyang nadidibisilan ni Marhay ang mga negosyante dahil sa pandemya. Alagad may mga cash loan program man ng Department of Trade and Industry o DTI para sa mga saradit na kumpanya. Sinabi ni Bello na existido ang lay na nagsasabi na on or before December 24 dapat matawanan ng 13th month pay ang mga obrero.
daing excuse as in daing exemption. Sinabi niyang nasasabutan kan ahensyan pangangaipo kan mga empleyado. Pero nasasabutan maninda ang sitwasyon kan mga employer kung kaya dapat na mahuron ang ambos lados. Bareta sa ibang nasyon. Ikinaugma kan dakol na namamanuan kan Sydney, Australia ang pagtatapos kan sa indang lockdowns. Dakol sa inda ang nagrukyaw dahil sa natapos naman ang 107-day lockdowns. Nagbukas na ang mga negosyo, alagad solamente ang mga fully vaccinated sana ang pinagpapalaog. Tinapos na kan Sydney ang lockdown matapos na New South Wales. Nakaabot ng 70% ang natulukan na kan double vaccine. Kinurosa naman na nagkaperang restriction sa mga bakunadong residentes. Bareta sa Latin Sports. Abot kamay na kan Magnolia Hotshots ang 2021 PBA Philippine Cup Finals. Ini matapos makusit kan Hotshots ang ikatulong gana sa Best of 7 Semifinal Series kontra sa Meralco Bolt sa score na 81-69 sa Dono Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga. Diyan nabanggi babaloon na kan Hotshots na makuha ang primerong pwesto sa final sa Game 5 kan semis kontra sa Bolts alagad. Ang Meralco pwede pang magkaiguaning lakdang na masupla ang Magnolia asin mapalawig pa ang serye. Dahil pagtapok kan ubak din batag, ilian nabisungon yan kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa publiko dahil importante pala nini sa mga pananom. Sigun sa mga eksperto, imbis na itapok pidasuhon ang ubak nin batag, ibugtak sa garapon asin tubigan sa laog nin sarong oras, magbabaguan kolor kan tubig dahil sa potassium, magnesium asin calcium na ipig-release kan ubak nin batag sa tubig. Baribiunan sa indang pananom kan nutrient-rich na tubig na ini para sa magayon na talubo asin bunga kan mga ini. Sigun pa sa eksperto dahil pagtapok ang ubak ng batag asing gumibo ng sadiring fertilizer. Istorya na iiba. Sarong psychic sa California anday na akod ang papaabot na demanda sa saya. Kinasuon na nagpamidbid na psychic na si Sophia Adams matapos siyang magpalyar na sa pagtanggal kan sumpa sa iyang customer. Idinimanda siya ni Mauro Restrepo para sa kantidad na $25,000 o katumbas ng 1.2 million pesos dahil wala man maginibo si Adams manungod sa sumpa sa iya kan sa iyang dating girlfriend. Nagkonsulta si Restrepo kay Adams kan nagkaaging Setyembre kasi ninebusuan siya kan psychic na igwang sumpa na ibinugtak sa iyang dating nobya. Kaya po nining halion dahil kung di malason siya asin sa iyang pamilya. Siningil siya ni Adams nin maabot sa $5,100 o katumbas nin 250,000 pesos bilang inisyal na payment sa pagtanggal kan sumpa alagad apisar kayo ni para gusto pa man giraray ang epekto sa iya kan sumpa. Dahil pa man kaya giraray siya nang naturog asin premiering purisaw apisar kan pagkonsulta niya kay Adams. Dahil ang digdi sinangatan niya ning kasong panloloko ang psychic apwera sa iba pang mga nagreklamo. Flashback. Oktubre 13 kanton 1868 namundag sa Pototan, Iloilo si Teresa Magbanwa, ang primerong woman fighter sa Panay na pamoso bilang Joan of the Arc of the Visayas. Siya sarong school teacher asin military leader. Apisar kan pagkontra kan sa iyang esposo na si Alejandro Valderas. Nagsunod si Magbanwa sa duwa niyang tugang sa revolutionary movement kasi nakipaglaban sa mga Kastila asin pinanginotan ng tropa sa gera asin panggagana sa nagkapirang labanan sa lindong kan komandansya ni General Martin Delgado. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director Udin Prata Siyempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa indong naging tagapag-bareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Dahil maghali na pagbuknat, masunod na ang programa kay Basil Luwens Borsia Barcena para sa Halalan 2022. Pagkatapos na nagkapirang mga pakiramdam. Sa nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ganito ba kainit yung araw mo?